Зы хъишъэ къышъуфэтӏотэнэу Адыгэ Республикэм и Лъэпкъ музей тыкъэкӏуагъ ыкӏи Тыркуем къыращыжьыгъэ мы упкӏэ идэм мызыгъэгум мыщ тыкъыщагъ. Мы упкӏэ идэм метрищрэ сантиметрэ тӏокӏищрэ икӏыхьагъ, ишъобгъуагъэ метрэ ныкъорэм кӏахьэ ыкӏи тарихъ гъэшӏэгъони иӏ. Упкӏэ идэм гъогу кӏыхьэ къыкӏугъ. Егъожъхэм ащыщэу Къушъхьэхэм япхъу Зэйнаб Тыркуем ишъолъырэу Узуняйлэм къалэу Къайсэр епхыгъэ къэбэртэе къуаджэу Мэхъырэхьаблэ щишӏыгъагъ. Ыкӏи ныбжьышӏуи мы упкӏэ идэм иӏ, илъэсишъэрэ тӏокӏырэ зырэм кӏэхьагъ. Зэйнаб фэгъэхьыгъэу къэбар игъэкӏотыгъэ джырэкӏэ тӏэкӏэлъэп, зыщыщыгъэ къуаджэм, илъэсэу зишӏыгъэм анэмыкӏ зи тшӏэрэп. Тапашъхьэ илъ дэпкъпылъэм ицӏэ упкӏэ идэ. Ицӏэр ишъхь адыгэ идагъэм фэдэу шӏыгъэ упкӏэ. Зышӏыгъэр Къушъхьэхэ япхъоу, Егъоижъхэм янысэу Зэйнаб къуаджэр зэреджэтыгъэр, лӏакъо зэреджэтыгъэр Дый. Цӏэ тедзэу иӏагъ. Ары. Мы упкӏэ Дый зишӏыгъэ илъэсыр минрэ шъибгъурэ щырэ илъэсыр ары. Илъэс тӏокӏищ горэм итыгъэу ары къызэраӏорэмкӏэ. Сенэгуе хэкум кӏасэу икӏыжьыгъахэм ащыщыгъа зэсэӏожьы. Егъожь Зэйнаб икъэбар игъэкӏотыгъэу тымышӏэрэми, бзылъфыгъэ зэрэӏэпэӏэсагъэр мы упкӏэ идэм къегъэлъагъо. Зэкӏэ зэщизэу, зэфэдизэу зэгъэкӏугъ, зы лые хэлъэп, джащ фэдизэу зэкӏужьы, шъохэри кӏэракӏэх, ау егъэлыягъэхэп, тхыпхъэхэри зэдештэх, зы къонщагъи яӏэп. Мыщ фэдиз зиинэгъэ упкӏэ идэм ишӏын псынкӏэп, ӏоф хьылъ, кӏуачӏи, уахъти ищыкӏагъ, ау Зэйнаб ар иамал къыхьыгъ. Илъэс тӏокӏищым итыгъэу ары къызэраӏожьырэмкӏэ, Илъэс тӏокӏищым итэу мылауз цыр бгъэлэн, ипӏэн, етӏани бгъэчъэпхъыжьын, пшъхьэ мылауз тамыгъэ ибгъэуцонышъ, оухыфэ нэсэ мыр зидэхагъэу, зы щыкӏагъэ зимыӏэхэм ары плъэгъугъэ ори, зы ӏонтӏагъэ иӏэп, зы зэщыкукӏыгъэп. А уахътэм сыгугъэрэп краскэхэр ягъотытыгъэу. Цым зэрэдэлажьэхэрэр уц къэкӏхэр ары, чъыг шъуампӏэхэр ары. Куркумар ягъэфедэтыгъ бзыф чъыгым ишъуампӏэ, дэшхо чъыгым итхьапэ ишъуампӏэ, етӏани чъыгаер нахь шъор гъэпытагъэу хэлъыным пае чъыгэе шъуампӏэ дызэрахьатыгъ. Лъэпкъ тхыпхъэхэр Зэйнаб упкӏэидэм бэу хишӏыхьагъэх. Мары, тхьэпищи хэт, тӏыбжъэхэри хэшӏыхьагъэх ыкӏи ахэр уагъэкӏэ гъэпкӏэжьыгъэх. Тхьэпищри, тӏыбжъэхэри адыгэ тхыпхъэ анахь цӏэрыӏох. Ренэу дышъэидэхэм агъэфедэх, пасэм ашӏыщтыгъэ дышъэидагъэхэми непэрэхэми ахэтых. Мыр зэшӏыгъоджэ пфэшӏынэу щытэп, Сусанэ, сэ сызэрэхэплъагъэмкӏэ, Ковер шӏыными тӏэкӏу сыпэблагъэу сыщытышъ, зы зэшӏыгъоджэ мыр пшӏын зэбгъэкӏун, зэщымыкӏукӏэу бгъэпцӏэныр ау къызэрэкӏоу щытэп. Бэрэ пшӏыгъэу ущытын фай, пӏапэ есагъэу ущытын фай. Гущыӏэм пае, мы цыр джэхашъом, пӏуаблэм е шэкӏ пытэм Цыр зэбгъафэу зытеплъхьахэкӏэ, итӏани мы тхыпхъэу пшӏытэр ӏуданэкӏэ хэпӏулӏыкӏын фай джа цым. Итӏани упкӏэ лэныстэ пакоджэ джа хъураеу дэхэ сурэтэу зэщымыкӏукӏэу цым хэуупкӏынышъ, итӏани мыдэ мы зэмышъогъухэр хэплъхьатых. Тӏани сабыныпс стырэу теуутхэнышъ, цыпэ зырызым зы нэбгырэ, гузыгум зы нэбгырэ е нэбгыриплӏ пэтэу зы цыпэмкӏэ, бгъэчэрэгъум кӏэркӏэу къызэкӏэпхыжьым ӏэдакъэкӏэ уеозэ ыцӏэр ышъхь бгъэпцӏэт итӏани. Къин, къинышхо пылъэу щыт, уфэӏэзэ дэдэн фай. Тхыпхъэ упкӏэ идэ пшӏын зыхъукӏэ. Мы упкӏэ идэр пацэм хэшӏыкӏыгъ. Пацэр мэлыц пхъаш. Мэлым кӏым телъыгъэ цым ащ фэдэу еджэх. Джащ тетэу зэкӏэми мэхьанэ яӏ ыкӏи упкӏэ идэр зышӏыгъэм енэгуягъо а зэкӏэми хэшӏыкӏ афыриӏэу, афэӏазэу щытыгъэкӏэ. Илъэсишъэрэ тӏокӏырэ зырэ зыныбжь упкӏэ идэр мы гъэмафэм Мыекъуапэ къащэжьи, Лъэпкъ музеим къыратыжьыгъ. Пщыхъожь Мутлу ишъхьэгъусэу Сонгюл игъусэу хэкум къызэкӏохэм къыздахьыжьыгъ. Ар зышӏыгъэгъэ Егъожь Зайнаб ахэм яблагъ ыкӏи яунагъо мы упкӏэ идэр къыӏэкӏэхьагъ. Мэфэшӏукъо Щангюл ащ икъэбар зешӏэм шӏокӏ имыӏэу Мыекъуапэ Лъэпкъ музеим къыратыжьынэу зэзэгъыгъэх. Ар сэ си анэм и адэ шыпхъум и гуащэм ищӏауэ и ныбжьыр илъэсищэм ирокъу. Нэхъыбэ мыхъуми нэхъ мащӏэкъым. Мыхэр сэ илъэс пщӏы, пщӏыкӏутх ипэ сыхуэзауэ я гугъу ящӏат. И сурэтыр сытри тесхат, нэгъуэщӏхэм язгъэлъэгъуати, мы упщӏэм ӏэзэу профессорхэр щыӏэс Тыркуем. Щызэреплъым и сурэтым мыр къэбэрдей упщӏэс жиӏэри занщӏэу къызжиӏауэра. Сытми итӏанэ зэман дэкӏри мыр ахэр тӏэкӏу лӏыжь хъуа, лӏыжь-фызыжь хъуахэщ. Итӏанэ быни яӏэтэкъым, къахуэгъэнэн зыри щыӏэтэкъыми дэ къыдатауэра. Сэри минрэ пщӏыкӏубгъурэ гъэм мыбдей мо Майкоп музейр къыщыскӏухьым, абдей сигу ислъхьауэра сэ сиӏа упщӏэр и унэр мыбдейращ, мыбдей щытын хуейщ, мыбдей нэхъ кӏэлъыплъынухэщ, лъэпкъым нэхъ сэбэп хуэхъунущ жысӏэри, ахуэдэу зы гупсысэ сиӏэти, мэгъэ ар ахуэдэу къэсхьауэра. Ахэм тхьауегъэпсэушхо ятефэ Щытхъуи ятефэ зэшъхьэгъусэхэу Пщыгъотыжь Мутлурэ Къаныкъохэм япхъу сурэтышӏэ кӏэлэегъэджэ цӏэрыӏоу Сонгюлрэ зэшъхьэгъусэхэ ныбжьыкӏэхэм къахьыжьыгъ мыр. Илъэсиплӏ джэ узэкӏэӏэбэжьымэ адыгэ культурэм фестивалым едгъэблэгъэгъагъ Сонгюл народнэ культурэмрэ тэррэ тызэхэтэу. Джащыгъум къыздихьыжьынэу къысфигъахьыгъагъ исурэти икъэбари. Шъхьаем къэкӏонхэу хъугъэп. Зэпыужьыгъагъ. Тӏани Сонгул есӏуагъ, автобускӏэ къакӏо-кӏожьхэрэм сэ зыгорэм къесӏомэ, къызэсӏуагъэм къептын, къебгъахьыжьына зысэӏом зыми къысфетытэп, ыӏуагъ. Сэ сэр-сэрэу къэсхьыжьыт, сыкъызыкӏокӏэ тыкъэкӏонэу щытыщ, сыдигъоми зэ тыкъэкӏот, къэсхьыжьыт. Джа илъэсиплӏым сиэкспонат щылъа сӏом фэстхын, щылъ умыгумэкӏ, ощ нэмыкӏ зыми ӏукӏэтэп иӏоу джащтэу тызэдэгущаӏэу щытыгъ. Джащ тетэу зы адыгэ бзылъфыгъэ иӏэшӏагъэ ежь зыпэӏэпчъагъэ ихэку къэкӏожьыгъ. Пщыхъожь Мутлу Тыркуем ит къалэу Адана и Адыгэ Хасэ итхьамат, ишъхьэгъусэу Сонгюл сурэтышӏ. Мыгъэ къызэкӏохэм Сонгюл исурэти Лъэпкъ музеим тын къыфишӏыгъ. Джащ фэдэу хэкупсэх, атэжъ хэкум щыӏэ музеим цыхьэ ыкӏи уасэ фашӏэу тарихъ пкъыгъохэри, ежьхэм яӏофшӏагъэхэри Тын къыфашӏых, ихъарзынэщи ащ тетэу агъэбаи. Мыбы мыр Адыгэ гуащэ и цӏэ, мы си сурэтым Адыгэ гуащэ си цӏэр акриликкӏэ сщӏа, мэгъэм сщӏащ мыр. Мэгъэм сщӏащ, сэ мыр музейм си фэеплъу тыгъэу естыну си гум ит. Абы щхьэкӏэ Адыгэ Республикэм и Лъэпкъ музей. Нтӏэ, музейм, музейм естыну сигу ит. Тӏанэ мы Къэгъэзэж махуэм, Къэгъэзэж махуэм теухуауэ мы выставкэми дыхэту, мыбы иужькӏэ е абыхэм тыгъэ яхуэсщӏыну, абы щхьэкӏэ Турцием къисха. Хэкур дэ ди хэкущ, апхуэдэу долъытэ, фӏыуэ долъагъур. Мыбдей дыкъэкӏуам Абы нэмыщӏауэ сэ цӏыхухэм яжесӏэр ара, мыр дэ ди хэкущ, ди адэжь хэкущ жывмыӏэми, цӏыхур здэпсэуну зы щӏыпӏэ дахэщ. Европэм зы къалэм нэхърэ нэхъ дахэ къызолъытэ сэ. Упкӏэ горэхэр кӏэлъых кӏо кӏакӏо кӏэмылъ хъуна музеим ау мы фэдэу дэпкъы пылъэу адыгэ тхыпхъэхэмкӏэ нахь игъэкӏотыгъэу гъэкӏэрэкӏагъэу Кӏэлъэп мыр апэрэу къэкӏожьыгъэ хъугъэ. Шъхьафэуи щылъ, зыдэщылъыпхъэм чъыӏэм джа тиковёрхэр зычӏэлъ лъэныкъомкӏэ гъэзагъэу щылъ. Тыркуем ит адыгэ чылэм къыращыжьыгъэ упкӏэ идэр Адыгэ Республикэм и Лъэпкъ музей ихъарзынэщ хатхагъ, номер гъэнэфагъи иӏэ хъугъэ ыкӏи къэгъэлъэгъонхэр ашӏыхэ зыхъукӏэ мы упкӏэри ахагъэхьащт. Ау Мэфэшӏукъо Щангюл упчӏэхэр джыри иӏэх. Ежь Щангюли Тыркуем и Узуняйлэ шъолъыр ит Хьатикъое къуаджэу Пэдысые къыщыхъугъ ыкӏи Мэхъэрэхьаблэ щыпсэущтыгъэ Зэйнаб икъэбар нахь игъэкӏотыгъэу зэригъэшӏэнэу фай. Мы бзылъфыгъэм ищыӏэкӏэ-псэукӏэ сыд фэдагъа, нэмыкӏ упчӏэхэ ышӏыгъагъэха, ышӏыгъагъэхэмэ тыдэ щыӏэха? Мы упчӏэхэр шъхьэм къехьэх. Сыкӏуахэмэ Мэхъэрэхьаблэ сыкӏон, Мэхъэрэхьаблэ ежьыр щыщыгъэ фэдэу къысщэхъу, джары зэрэзэхэсхыгъэр, щымыщыгъэм зыщыпхъугъэм сыкӏон джа икъэбар Зэйнаб ди икъэбар сшӏэ шӏоигъу, мы фэдиз къинэ мы упчӏэм дэзылъэгъугъэм. Мыр зы хъишъ. Джащ фэдэу адыгэ лъэпкъым итарихъ дунаим щитэкъухьагъ. Лъэпкъым зыгу фэузэу, фэгумэкӏыхэрэм мы хъишъэхэр цэрыцэу аугъоижьых ыкӏи тэри ахэр къышъуфэтэӏотэжьых.